sahut Tuhan rencanahon nagtabuhol dinggas sudi siya na mamuka sa ato na ponjukon di sialani iho hela doho buru ison adong ulos si pasahato Tuhan muna ulos na hapan ulos na gajang jaris doho rabu siyang giyak mamanangi amat tanah merturi bata asa dilihat di hamuna dos ni roha gajang ni umur asang giat akka barita nauli dapotan nami hadua sisugut diakka jenjang keluarga muna jadi yang giat ma barita gabe jalaon uloson dalat don anggur nama ngelocon Tuhan jauh bado jadi mangido hita tu amat tanah mertua di bata asang giat dilihat dia hamuna akka jurni pacarian doho ni sadani roha on ulus na hamal ulus na gajak seluruh rabu saya hafal ma pasu-pasu ni Tuhan di hamuna gajang mau murmuna jala torok ma pinopar muna jadi songon hatan dia tutur menahun nami Tuhan muna balitang mabagabe tu muda kostaruan ari muna do gabe mololo hamu masih pa ololoan hei matutu giring-giring gosta-gosta di dulu purbatua asimat dong rohani amat tanah mertua di bata sehatok mahamu mengiring-iring jala mangopau hei matutu saha solo saha tu panggawean 1 3 ras saha bihamu gabe ripe nahot saha mahita tu panggawean saha tu nahoras hei matutu musik sauti jo hatani mohon mak jo protokol ala kebetulan inatta nak pasaut jo hatana sauti permisi jo iya jadi tonaku tuh guru asian songo kata niti nang borhat mau boruin nak tiur manipimi jala tiur malak kami burju marsi madua asat ada boru ni raja malo-malo mangajue lakon masa gabi ina si turoko di keluarga mungkin mama sama bapak nggak bisa ngasih apa tapi mungkin kasih sayang kami selama ini cukup untuk membuat kau lebih dewasa dan menjadikanmu seorang ibu yang tangguh baik dan berbakti nanti di keluarga siahaan itulah pesan mama sama punya buru tuh amangelah. Kalau Iin sering bilang kalau udah pergi dia ke sini ketemu sama Ella, itulah mama ini. Aku di sini nggak ditanya, yang ditanya abang. Aku jawab selalu. Ngapain ku tanya? Karena aku posur aku sama si Ahaan. Kakak kan ada sama dia. Anak pulau suku dioenang, molonga rapa dia dot si Ahaan. Pos doro aku, donganan naho. Ido amang pos doro aku damang. Kami titip boru kami Iin ini kalau di rumah siahan katanya cinta kami titip dia sama mama untuk menjadi pendamping hidupmu seumur hidupmu kiranya Tuhan dengarkan doa kita asa si torok pinopar hamama Tuhan berkati keluarganya dari hari ini sampai ke depannya anggiat ma dung ropa parumain moneda tabba mahi pas di pamatang muda edaku jala tabba malas ni rohata tujulan nyarion songoni nang helaku molo di jolo nami anak nami maho dohotela nami molo di jolo ni uma boru nama on sekaligus parumain na oborukon asa tadi dah matutu holong nasihat Tuhan mian ditongani keluarga itu aja yang bisa aku sampaikan Bapak yang terakhir. Musik apa? Baik mamang. Musik. Gabe. Burju Homar Simatua. Tubuh malak lakoinang, tubuh sikoru, tubuh anak koinang, tubuh aporu. Asa marlu gamahamu kisada solu, mangalulu inariko jalan ningolu. Saihot maho di hatua omi tadi kon hapo somi
Jadi lau sido diho hela ison api honok kuma matar hela tua baram. Pangiduaku tu ho makela unang marnalu jaho mangulahon ulau naho bartu lahulam. Ima sido honok ku makela da. Yang gomakan helaon tung naso jadi boanon tu parcuciani yang gomakan helaon naik ke boanonmu tu parada tadi. Jadi adok serada siapa satu kutuhamuna. Yang dang na pola na dong dia alai di balgani rohakku di hamuna dua helaku du boruku ison pasahatok kutu hamuna sada kunci asanggiat atau patopamu madiori percakapan nalumaki saya dipasu-pasu Tuhan hamu unang main balap-balap damang dah. Matutu. Jadi Pirma baki baru-baru pacang pirma atau di saya lucu-lucu manak pangumuan. Horas.